Motho e motle moya wa ka kopa o bua le wena o seng ona wena ya utlwileng bohloko ka baka la motho wena ya utlwileng bohloko ya titibetseng maikutlo hona jwale ka baka la motho ya tshwanang le wena ntshebe hantle o ntshebe mahlonga ha ke bua le wena ka jeno o etsa phoso e kgolo o etsa phoso e kgolo bophelong ba hao ba ro ka tla titibetswa wa fellwa ke tshepo wa fellwa ke matla ka baka la motho ya tshwanang le wena a ko ikgopotse hore o bopilwe ka setshwantsho sa Modimo ha o ya botswa ke motho enwa ya o titibetsang ngwaneso ye motho lefatsheng mona o seba le lekase la bafu o seba le lekase la bafu o seba le mofu ha sa le karo lekase a se a sa utlwi empa o tla bua ka ena ka mo wa ratang ho bua ka teng ke motho jwale wena o no le mang ngwaneso no le mang hobaneng o dumela hoa hobaneng o dumela ho kula le ho ipata le ho dula o robetse letsheare kaofela ka baka la motho ya tshwanang le wena ya tsamang jwalo ka wena ya bonang jwalo ka wena ya tswetsweng jwalo ka wena Hey, o ska tla tshoswa ke motho wa fatshe lena ya tshwanang le wena ma o motho le wena o bopilwe ka setshwantsho sa Modimo ha ke tswa papatsong motho motle ke tla ke hule moramaine itsa ke ntse ke dutse ka hopola engwe ya dipesalema tseo ke neng ke di ruta bana ha ke sa le mosuwe ho na le temana e ileng ya fihla ho nna a temana ena iske ya o feta hanga ke khutla papatsong temana ena e tlo phamisa bophelo ba hao kaofela ha ke qeta o fa fela mantswe yana tswa mono mo mamedi o tlo phahama bophelo ba hao kaofela ha o sana motho ya tla khona ho dia ha o sana motho ya tla khona ho etsa hore o dule o le tlasa khatello ka baka la leleme la hae ka baka la puo tsa hae le ka motho la ka bua ntho e o hlabang jwang la ka bua ntho e o nyenyefatsang jwang ema o bopilwe ka setshwantsho sa Modimo ha o ya boptswa ke yena ha o ya boptswa ke yena ha o ka tseba fela ntho eno hore hey ngwaneso ngwana mme ko jwetsa ntho e kgolo o tla kula o tla siya bana ba hao o tla siya bana ba hao ka baka la motho mme a ke ka ba hlokomela lo ba hlokomela ngwana ha o tla nka bophelo ba hae ngwana ha o tlang ka bophelo ka baka la dipuo a ko morute ka jeno o mmitse a dule mona hona le temana yo ke sa ile baleng dilemong tseo ke neng tse ke le mosuwe ke ruta ile a fihla maobane bosiu mme ke kopa hore ka jeno ke o fe yona e tla ba le wena bophelo ba hao kaofela go thetse ko jwetsa nnete lentswe la Modimo le a phela ngwaneso
mantswe yana ko fang ona tswang bukeng ya dibuka a phela a tla dula phela le wena bophelo ba hao kaofela la batho ba ka o tsamaela dingakeng la ba ka o tsamaela kae empa ha ona le mantswe yana ko jwetsa ntho e kholo ha ona ntho e tlang ho sisinya la ba ka tshwara dikopano ka wena ba tshwara dikopano masiu ba di tshwara o seng ba di tshwara motseare ba bua ntho di hana o fela ba bua puo tsa batho le tsa manyeloi empa ntho e ko o jwetsang yona ai a kontumelle he mommamedi ko fe mantswe ha o keneng ke ruta bana mme bana ba hopola mantswe yana ha lo re ba lebetse ka tseno ba tla ema ke tlabe ko fe orena ke peselema e feng yeno ke engwa di peselema tseneng di le se di pasinya ya kana ko yeno mantswe ya teng a re e fela ke wena o bupileng letheka laka o ntuhile popelong ya mme ke o boka ka baka la mohlolo wa popeho yaka mesebetsi ya hao ya makatsa moya wa ka o tseba teng haholoholo mmopo wa ka wa pateha ho wena ha ke ntse ke boptjwa sephiring ke luhua ditho botebong ba lefatshe mothemo peselema yena ke peselema 139 ke tlonka ntate Moruti Maine hona jwale ha ka hlalose le kunutu lena hlalose mothemo utlwa ila fihla ho nna ila fihla ho nna peselema 139 verse 12 ho ya ho verse 15 untuhile popelong ya mme untuhile popelong ya mme ore mopo wa hawa wa ka wa pateha wena ha ke ntse ke boptjwa ebile ke luhua sephiring motho e motle o luhue ka tsela e nngwe e ikgethang man ha wa luhua ka tsela ena e tshwanang le ya motho ena ya batlang hore o ske wa tseba o ya kae bophelong tate Maine ke tla ho wena hle monna ke tla ho wena hle moruti wa ka ke tla ho wena hona jwale wa tseba ile ya fihla ho nna ntate jwalo ka o tseba le wena hore ke ne ke ruta thuta bophelo ka nako eno ne ile sila basenga bana ba ne ba etsa fela ka hloho jwalo ka bane ba etsa bo Pesalema 23 empa yena ile ya fihla ho nna ka nagana ka batho ba bangata jwang ba o ka jeno ba lahlehetsweng ke tshepo ka baka la molomo wa motho ka baka la leleme la motho ka baka la dipuo tsa batho ka baka la diketso tsa batho motho o fedile hona jwale o fedile o ipona e se motho hey o ska fa satani chance ha ke tsa tjena motho ke tla ke relate moruti wa ka ntate lefu Maine a ke a hlalose ka botebo a ke a tebe hanyane fela tabeng ena mme metsotsong e 20 pele ho ra 10 ona le taba yeo ke kenang ho yona ka jeno ai e re kutlwe ntate Maine mofokeng motho motle e re ke motsome mora Maine ke be le yena o ske wa leka wa tladiwa ke motho mona
o ske wa leka wa tladiwa ke motho mona a ntse apara marikgwa di-turn-up mona jalo ka wena. O ske wa leka a ntla apara dipotsotso jalo ka wena o apara potsotso ya ba o tlodiwa ke motho. O ske wa etsa phoso eo. Momamedi o ka di etsa dintho kaofela lefatsheng mona, o ske wa iphoqa. O ka di etsa dintho kaofela motho e motle, o ske wa iphoqa. Wa diwa ke motho. Wa iphoqa, o tla phoqa bana ba hao, o tla phoqa bana ba hao, o tla phoqa monna hao, o tla phoqa mosadi wa hao, o tla phoqa le batswadi ba hao. Motho, never. Momamedi o luhue ka tsela ye nngwe e makatsang man. Ke ka o bile o le motle le o mo feta. Ke ka o bile o eme ka tsela ye o emeng ka yona gobane o luhue ka tsela ya hao. Ke le ke ntate Moruti Maine motsotsong ona mofokeng e motle. Ntate Maine, ai Absa, how it's Momamedi nkidile matso metsing ke tla beela ke mmatla gape. Mane mo ke mmatlanteng e ka re ntho tsa ka di nketsetsa mohlolo. Di etsa ntho ke sa e tlwaelang ho hanga. Ke tla beela ke mmatla gape ke qala ho bona bothata bo ka reng bona. Me ke tla bo lokisa hona jwale. Ke tla mmatla ke kopa o nkinele matso metsing. Ke tle ke mmone hore na ke a kgona ho mo fumana mofokeng enwa. A tsebe ho hlalosa taba ena eo ke buang ka yona. A tsebe ho hlalosa taba ena eo ke buang ka yona. Ho seng hona Momamedi bala Pesalema 139. Bala Pesalema 139. Ke a leboha hle ntate Moruti sekhutleleng, ke a leboha ntate wa ka. E bale Momamedi. O shebe temana tseno tloa temana 12. Ha hona motho ya tla ema ka phela hao. Ha o qeta ho e bala fela o e utlwisisa e kena ho wena, ha hona motho a tla ema pela hao. Hayo ha no ema ka pela hao la ka rata hayo. Pesalema 139. Ha hona motho a tla ema ka pela hao. E fela ke wena o bupileng letheka la ka. O ntuhile popelong ya mme. Yo boka ka baka la mohlolo wa popeho. Ka baka la mohlolo wa popeho ya ka. Mesebetsi ya hao ya makatsa. E re ke bona re ke a mo fumana ntate Lefo Maine motsotsong ona. Moruti Maine khotso hle ntate wa ka. Ntate Motaung. Ha ko dumedise hle mofokeng ngwana mme ke le ka hopola ke santsane ke le mosue ke ruta bana ke moruta ke re ho ena tsebe Pesalema yena ka hlo ngwana mme o tla toloka ka botle le bokhabane monna modimo. Moruti wa ha monna yenwa seroki sena se re o ntuhile ka tsela ya mohlolo. Ntate Maine o na bolela monna yenwa. Ntate Motaung. Seroki sena ha se roka. Ei. Se re o ntuhile. Ai. O bolela hore yena ya neng a loa. Amen. O shebe ka o ntile nako ya hae. Bua ntate wa ka. A hona motho a lohang ho sena ntho a ileng a e rala pele fatshe. Amen. Jwale seroki sena ha se bua ntate Motaung. Se re yena ya nthuhileng. Bua. O nsimile le pele a ntloha. Ha. Le pele ke ba matsohong a hae ke ha se a ntseba. Amen. Le pele le sona hae le ka la tshwarang tselohang ke ha se a ntseba. Jwale Moruti enwa ntate Motaung ha bua tjena
o bua ka tsela e hlokolosi haholo. Eya hle. O na le batho ba nahana hore ba o tseba. Empa o bua nnete, ho na le o tsebang beke o feta bona. Bua. Ntate Moruti Maine ke na le wena. Ai motho motla kgaoa ka nako e mpe ntate Maine banna re tla gutlela ho yena kgaoa ka nako e mpe re tshwere ntho e thata ena. Mme mantswe ha ke ya reng ho na le batho ba nahanang hore ba ya o tseba. Ho na le batho ba nahanang hore ba ya o tseba. A thona le ya o tsebang haholo ho feta bona bana ba nanang hore ba ya o tseba. Bana ba sa phumuleng ba batlang ho bona o fedile, ba sa batleng ho bona katleho ya hao, ba sa batleng ho bona le katleho ya bana ba hao. Wa bona ha o ka phela ka pesa le maena e tla hana ba tshwere dintho tse fapaneng ngwaneso, ba tsamaile ho bo mamma ba badile le mona dikoranteng bana ba ipapatsang, ba tsamaile ho bona ba o tsamaela mono ha ona ntho ba tla o etsa yona. Hobane o luhuwe ka tsela ye nngwe e makatsang, o luhuwe ka tsela ye nngwe e makatsang. Ha eba o sa tsebe ka jeno, tseba hore o luhuwe ka tsela ye mohlolo e leng tsela ya hao fela. Bona ba nahana hore ba o tseba, le yena yenwa ya o etsang hampe o nahana hore wa o tseba. Ha o tsebe Modimo ke yena o tsebang, ya o lohileng ka tsela e mohlolo, ya o lohileng a o lohela sephiring sa hae, a o lohela sephiring, o lohetse sephiring mo mang kapa mang a sa boneng teng, mo mang kapa mang a sa buing teng. Yena ha a tsamaya a o tsamaela metswalleng, a o bua metswalleng, a o etsa dintho metswalleng, yena ha sephiring, yena ha sephiring. O di tshoming tseo sa di tlatla di o bulella le hore rona reng ka wena hape ke mang ya ntsa etsa ntho tseo. Empa ya o tsebang o etsetsa sephiring mo o senang motho ya tsebang hore o nkileng a ikopanya le eng ka nako a o lohang ka yona. Jonna we Modimo ke a mo rata banna, Modimo ke a mo rata banna, Modimo ke a mo rata. Ntate Maine, Ntate Motaung, ke na tabeng ya hao ntate wa ka ore o nahana hore o a o tseba. o nahana hore o a o tseba hoba o tseba mo o dulang teng. Hle wa hlaha monate jwa moruti wa ka kakata kakata. Jwale moruti enwa ntate Motaung ha roka o re ha ile hantle Jehova o mo tsebile, o mo tseba ha dula le ha tsoha, o tseba le mehopolo ya hae. Hallelujah. O re ke yena ya bopileng letheka la hae, o mo lohile popelong ya mme wa hae. Jesa Ha qeta hore ke o boka ka baka la mohlolo wa popeho ya phoka. Ntate Motaung, moruti ha roka o bua mantswe yana Pesalemeng ya 139 hore e fela ke wena o bopileng letheka laka, o ntlohile popelong ya mme. Ya ma hore ke o boka ka baka la mohlolo wa poya ka motho ba hore mohlomong re ile ra ba mona ba tseba mo o dulang teng, ba tseba ha ba o tsebe le ya o tsebileng pele o ba teng. Ntate Motaung, anke ke supe hore motho wa lohang ho loha o a design. Hallelujah. Jwale ha o design o kala pele o rale fa. Hallelujah. Hona jwale ka nna ba dintho di soka ba di loka hantle, empa hona le momamedi ye ke tshwanetse mo bolella designer re se design emela a qete mosebetsi wa hae. Moruti ha roka hore yena o a ntseba moruti ya bitswang hore yena o a ntseba
mollohi le mmopi ya bitswang Jehova gore Jehova o ntikile o ntsebile o tseba ha ke dula le ha ke tsoa. Amen. Na le batho ba naganang gore bona ba ntseba empa ha ba ntsebe wena o ntseba gape o ntsebile le pele ke ba teng gore o ntekola le ha ke tsamaya le ha ke robala gore o tsebisisa ditsela tsa ka kaofela. Ntate Motaung gore o ntika ka pele le ka morao O a hle Mofokeng. gore lesoro la hao le dutse ho nna. Ntate Motaung ho na le designera e re designileng. Ya hle. Lebitso la hae ke Jehova. Ntho eo ke mo ratelang yona ke ena ke ya hore ha ntse a o loa ha ntse a o bopa ile a ala pele a o design. Amen. Ho na le nako ya hore bophelo bo ske ba tsamaya ka tsela e re hopotseng ka yona. Ho na le nako ya hore bophelo bo nke methinya bo etse matsweding tsweke. Empa seo re se buang ho momamedi seng hona ke sena. O tsebile o loile. Yena o tsebile le pele o ba teng lefatsheng. Phoofolo ena e nahanang e o tseba ha e o tsebe ma. Motho ena ya nahanang wa o tseba ha o tsebe. Ha o tsebe. Yena ya phehang ka ditiefi tsa hao ha o tsebe. Ha o tsebe. Yena ya phehang ka mathata a hao ha o tsebe. Hobane yaneng a o loa o tsebile hore o tlo feta moo tsatsi le leng mme o keke wa feta o le moo. O tlo feta le yena Moruti ena Ntate Motaung ha nka ka kgutlela morao le wena Pesalemeng ya 20 a nang le metso e meraro. Yena Moruti ena ha a qeta ho bua e ba o sa bua mantswe ana hore Jehova ke modisa wa ka. A phoka. Ore a ke na taba hore na motho na o reng ke bo mang ba tlohang pelaka empa Jehova ke modisa wa ka. Ore nkeke ka hloka letho. Ona jwale ka na ba dintho di tsamaye hantle empa ke na le ya tshwereng bophelo ba ka. Keke ka hloka letho hore o mphomotsa Makgulong A Matala. O ntsamaisa pela metsi a kgutsitseng. Ore ho na le dinako tse ke utlwang moya wa ka e ka re o tetebetse hore o hlabolla moya wa ka. Haleluya. Ore o ntsamaisa mehlaleng ya ho loka ka baka la lebitso la hao. Ntate Motaung ena designera ya rona e leng Jehova. O kgona re hlokomela Moruti Maine kgutlela Pesalemeng ya 139. A ko e tshwara hanyane ntate wa ka re hlae fela ka mona ka ho bo rakgwebo mo mmamedi a ratehang. Hela ngwaneso, hela ngwanamme, hela aubuti be butle pele motho enwa ha o motsebe o tsejwa ke mollohi wa hae e re hanyane fela ke mabenkeleng. Mo mmamedi a ratehang re tlo ikwala taba ena ho ba ka jeno hona le mo re lokelang ho ya teng le Ntate Maine re ne re bua le wena re qoqa le wena re o fa ditaba tsa bophelo hobane Makgulong A Matala ro ngolla buka ya bophelo. Tsela yeo luhulweng ka yona ke tsela ya mohlolo. Maybe le o la o lohela sephiring a o tseba. Ntate Maine ka tela taba tseo. Ntate Motaung Phoka. Mollohi enwa ke mo rata ka tsela e kgethehileng especially le ha motho a nahana wa o tseba empa ho bua nnete ha o tsebe obane mollohi ke yena ya o tsebang hape o tseba le moo o yang teng. Ho na le nako ya hore dintho di ske tsa tsamaya ka tsela eo re di hopotseng Ntate Motaung. Moruti wa empa mollohi enwa ha o ka wa ya Pesalemeng ya 139. Ore mahlo a hao a bone molloho wa tsona matsatsi a ka ngodile kaofela ha mmoho bukeng ya hao. Ntate Maine. Ore
modimo mehopolo ya hao e nsita hakakang ai o re wena molohi wa ka wena ya ntuhileng yes a kena taba hore na batho ba reng ai a kena taba hore na maemo na a jwang empa wena molohi wa ka ke a tseba hore o tseba se ntshwanetseng yes ntate Motaung ho na le mohlang ditaba di sakang tsa dula hantle ho jomo ha ba hatla le metswalle ya hae ya dula pela hae ya dula pela hae metswalle ya hae ka matsatsi a supile le masiwa teng o hatla hae lena a tsatsatsi le lengare wa ka modimo wa hao ha o qeta ho shwe ai hopola hore o na le moluhi ai a bua mantswe ana re mpa molupulli wa ka wa phela aya Maine ke tla mmona ka mahlo a ka eseng ka mahlo a hao ai yena ke tlo mmona tsatsi le leng hobane ke yena a ntuhileng moloi yena o tseba hore na ke tshwanetse ke ye kae o tseba hantle hore dintho di tshwanetse di eme jwang e ba o sa bua mantswe ana I feel a special anointing in this place. Aye. The glory fills this place. Hey! Could you just, for just a moment, with the fruit of your lips, Aye! just begin to thank God? Whoa! Come on, in your own words, if he's been good to you. If it wasn't for his grace, you wouldn't even be here tonight. ai He's been good. Utlwa ntate Motaung hore hoja ya isaka ya ba ka mohau wa hae yes o ka ba o le siya Maine o re a ko bue ka molomo wa hao o ko re modimo ke a leboha ntate Motaung tshwanetse re mo lebohe dinthong tsohle Moruti wa maemo a dumela le maemo a sa dumele momamedi ya o ipalle pesa le mena dule fatshe o e bale Psalm 139 Psalm 139 bale momamedi e motle I fisha temaneng ya 19 nka mothinya o mong ha Dafita a qeta o totobatsa hore na o luwe ke mang ha o re mothinya o ho modimo o ke o bolae mobe ntate Maine re tla kopana le wena go reng ya leshome go ba jwa le rona re tlong ka mothinya o mong ntate Motaung mommamedi ke buile le wena ka jeno ha ke sa tla bua le wena hape mantswe yana ha ile gore o tla ba motho ya tsamang alla fela modimo o lohile ka tsela ya hao bona ka mo o emeng ka teng man bona ka mo o tsamang ka teng bona ka mo o bososelang ka teng bona ka tsela yo o hlapang ka yona utlwa le monko wa hao ke monko o monate jwang o bophile a o loha bala Psalm ena hle o lohile ka tsela ye nngwe ba mona ba tla ntsha maleme a tla ba matala ba mona forward ba tla ntsha maleme a tla ba matala ba tla ntsha maleme a tla ba magubedi ba mona ngwaneso ba tla kopana dihlogo hobane modimo o lohile ka tsela ba tla be ba hlanye ba hlantshwe ko o tsamaela mo ba o tsamaelang teng ba tla bala dipapatso tsena dikoranteng kaofela tsa batho ba reng ba tseba o etsa eng ba tseba lo di ditweba ba tseba tweba tseo di tla kenela bona di tla gutlela go bona man moya wa ka hore o tsho jalo moya wa ka mona go tshwaretse ka kapa ye kholo ya mmino wa gospel Israel Mosehla moya wa ka hore mo mamedi ema ngwanetso ema ska tla khathatswa ke phofolo ene bitswa motho mona a ntsa apara dihempe tse tshwanang le tsa hao apara marikgwatswa ebe o tlawa ebe o tla fela moyeng
o tla dula o lla, o tla dula o complaina metswalleng ya hao, o complaina ditšhoming tsa hao, o re mang o etsa tje, mang o hey o lohilwe special wena man. Ntho e me etsang o ra etse jwalo ko hobane o lohilwe ka tsela e special, ha o ya lohua jwalo ka yena. Ntho e etsang gore a etse jwalo, a tsumane le bophelo ba hao, a tsumane le wena, a batlane le wena ka dintho kaofela, a bue ka mo a buang ka teng, a etse ka mo a etsang ka teng, a bale dipapatso tsena kaofela, a o batlele ntho di hana kaofela ko hobane o lo itse modimo ha o loa a o lohela sephiring. A kono ba le Pesalema 139 o e bale ngwaneso le lefifi ho le hobe. Mme Pesalema yena ha e fitla verse 19 Moruti Maine etse e nka mothinya o mong o makatsang, o re oho modimo o ba bolaye, o re oho modimo o ka o bolaye e mobe, o re lona batho ba bapi suthelang hole le nna a kolo e bala o dule fatshe o tlo bona ho tloa o sane ha o sa tlalla, ho tloa ka jeno ha o sa tlalla, hobane o tla bo o tseba rona o lohilwe ka tsela ye jwang. Ha o a lohelwa stationing ne, ha o a lohelwa strateng ne, o re o ntlohetse sephiring. Ha batho ba o seba, ha ba o sebe sephiring hobane ditšhomi tsa bona di teng tse utlwang gore ba reng ka wena, ba etsa yena o etsetsa sephi mo mang kapa mang a sa tsebe gore na ona o kopanya ka eng. Amen. Ke a tshela jwale ke a tabeng tsa ka tsa letsatsi lena la kasheno hobane moya wa ka hore moya wa ka hore ya o etsang hampe letsatsing lena a tsebe gore o lohilwe ka tsela e sephiring. Ha tsamaya ilo wela hole kwana, a ilo wela metsing a ditshila, ha tsamaya nkwe ke metsi a ditshila, ha tsamaye ya wetsang hampe a nkwe ke metsi a nkgang a ilo mo lahlela hole, ha tsamaya ya wetsang hampe a nkwe ke metsi a bodileng ha lo be metsi a bola, a tsamaye le yena. Tsho jwalo Dafita ha fihla ho verse 19. Ha hey! Hey! Sheba sera mahlong o tshe ditsietsi, sheba sera sa hao mahlong o tshe ditsietsi, o mo jwetse o eme strateng, o eme hekeng, o re nna ke lohuye ka tsela ya ka ya ikgethang, modimo wa ka o ntohetse sephiring, ha ntoa jwalo ka wena. Nna modimo wa ka itse ha ntoa, a ntoa sephiring, o re mohlolo ha ntoa, o re ho etsaetse mohlolo. Ha o qetile bo e bala Pesalema 139 mo mamedi tlo o thusa. Ha o sana motho yo tlang go motshaba le ha ka lahlela dikgotse ntsho tse shweleng ka jareteng ya hao, modimo o lohetse sephiring. La ka lahlela thipa a sia khomo na e hlabile ka thipa e bolaile ha bohloko, la ka lahlela katse e bolaile ha bohloko e lahletse ka jareteng ya hao, modimo o lohile ka tsela e ikgethang. La ka ya mosebetsing a o bua hampe, a leka ho etsa hampe, a leka tseba hore modimo o lohile ka tsela ya hao. La ka etsa ntho e feng kapa e feng, bothata bo boholo kore a ha o tsebe hore o lohuwe ke mang. A ha o tsebe, o tseba fela ha o bona fela. Me o ye ho Pesalema 139 ka jeno molaetsa wa ka o ko tshwaretseng ona ko ona wona wa bophelo, o lohuwe ka tsela e special, o lohuwe ka tsela e ikgethang, mme o lohetswe sephiring. Jwale ke kena molaetseng o mongwe ha re ntse re ngola buka ena ya bophelo. Molaetso mongwe wa ka jeno eo ke kopang ho qala hape le ntate Moruti Maine ke wa moedi. Mommamedi bophelong ba hao, ha o sena moedi, ha o sena moedi, mommamedi o tsietsing. Mommamedi bophelo bo batla motho ya na le moedi, ya tseba moo wa fellang teng.
ha o le motho le ka tlong ka moo ha hao ha o sena moedi lelapa la hao le keke la thaba. Ha ngwana wa sena moedi mo wa fellang teng o tla etsetsa lelapa lena la hao mathata na haesale. Motho ya senang moedi o na le mathata a maholo hobane ha tsebe mo a lokelang ho fella teng. Motho ya senang moedi bophelong ba hae ha tsebe mo a lokelang ho fella teng. E re ko uetse ha o sena moedi le jwaleng ha o nwa o ntshwarele momamedi ha ke bua mantswe yana empa re lokela wa bua hobane ka jeno re bona batho ba entse jwala lefa. Ka jeno re bona batho ba entse jwala lefa ntho e nngwe le nngwe ho yena ke lefa. Ha o sena moedi o tsietsing. Ha o sena moedi bophelong ba hao, ha o sena boundary, o sena mo fellang teng o tsietsing. Le lapeng la hao, le ho mofumahadi wa hao, le baneng ba hao, le ho ba waisaneng le bona, le mosebetsi mo sebetsang teng. Ha o sena moedi o lokela ho ba le moedi boy. Ho na le mo o lokelang ho fella teng bophelong. Ho na le mo o lokelang ho fella teng bophelong. Tshwantse o be le moedi bophelong. Ha o nwa jwala o sena moedi ngwaneso o tla ipakela mathata. Ha o sena jwala o sena moedi jwale mona ke ya yema mona dingaka di a bua le ka nako tsohle ba be ba bue le ka bo liver cirrhosis lefu lena la sebete. Ngwana mme ha o sena moedi wa ntho o etsang ntho e nngwe le nngwe o e etsa ho feta tekano o tla ba tsietsing. A ko be le moedi bophelong ba hao. E ba le moedi lapeng la hao. Le ha o bua le mofumahadi wa hao, le ha o bua le bana ba hao, le ha o bua le batho ba o tsebe, le ha o bua le motho ye mong ya itseng, e ba le moedi. Motho yena ye o buang le yena ye o buang le yena yo o tla o kenya tsietsing tsatsi le leng. Hobane ha ona moedi. Million a hana moedi ha o qeta o di bua o a tsamaya ka tsona hana moedi. Ke kgetlo la pele mo mamedi a sale retsa lenaneo la Makgulong mo le ntate Moruti Maine re nka dihloho tse pedi ka re o lenaneo hobane re batla hore bophelo ba hao bo tle bo fetohe ka 2020 a kobe le moedi. E ba le moedi. Ha o sena moedi o tla ba tsietsing. Ba botse batho ba bangata hore na ka jeno maphelo a bona jwang hobane motho a sena moedi. Hobane motho a sena moedi o tla bo o kene le mo o sa kenweng teng hobane ha ona moedi. Ha o le ngwanana o sena moedi, o le moshemane o sena moedi, o le ntate o sena moedi, o le mme o sena moedi, hey o tla kena tsietsing wena. O tla tswa o kena mona o tswa o kena mona o tswa o kena hobane ha ona moedi. O le mosadi o sena moedi tshwantse o be le moedi. Tshwantse o be le moedi. Ho na le mo o lokelang ho fella teng bophelong ba hao. Botsa motho ya sebedisang dithethefatsi ya moedi tsa mo mosheba o jwang. Tsa mo mosheba ngwana sebedisang dithethefatsi a sena moedi hore na o jwang. Tsa mo mosheba na o jwang. Moshebe hore na o jwang. Hana moedi.
Era ke tlo kenya Maine jalo ka re bua ka moedi tjena ke tle ke lateng wa dipina tse buang le nna haholo ya hlopha sena sa the Isaacs ke hlopha seo ke se ratang haholo mo teng ba reng Blessed Assurance ye mo mamedi e ba le moedi e ba le moedi le dikolotong tsa hao e ba le moedi ha o sena moedi o tla wela ka ru dikoloto o tla wela ka ru dintho tseo no sa tlamea hore o wele ka re ho tsona hobane bophelong ba hao ha ona moedi ha ona moedi sa tla phoqahala tsatsi le leng ko hloka moedi ka phoqahala yey ntate we ye ngwanesu ye mona o tla phoqala o le kae ke bua le wena jalo ka ntate ke a bua tsatsing lena kopa o ntshebe mo ho official le CDF ke bua le wena jalo ka ntate o tla phoqahala o le ho engwe ya diphapusi tse fellang ka VE o le ho engwe ya diphapusi tse fellang ka lentswe lena VE ko hloka moedi o ko hloka ye o tla phoqahala ba tla o bua ya o jwetsa ho tla qoqwa ka wena ho tla thwe chomi ha jo tha qala lla ka di high blood he motho a qala re e ka re ke ne ke le ngake maobane ba ntsheka ke utlwile ka ba re ke na le tswekere hey wena e ba le moedi pele o I diagnose e ba le moedi doctor myself o tla fetoa doctor myself o le kae ngwaneso o le mane mo ho thweng teng ke VE tse ding o tla di qala le tse ding o tla iqetela Scamto stlacha ka wena doctor o ya fetoa doctor myself budimo Mothemo tsaira ho le tsena ke tsolata ntate Moruti Maine o mothemo tlere ke fentate Moruti sebaka mo fokeng e motleng ke ne ko kenya ka the Isaacs ke a tseba re hlopa sena wa serata ke ne ko kenya ka sona ka moedi re nkile karolo ya bobedi ya lenaneo la Makgulong sebaka ke sa hao ntate Motaung mo fokeng wa ka Aure Blessed Assurance hey ubua ka dikiseletso momamedi ha ko hopotse hore ha re tloa ka lenaneo lena re itse ke ena ntuhileng jale ya re metsotso ha ntse phahama ra boela ra sheba ho rona hape ra re a ko be le moedi hey ntate au ba le moedi tseba mo fellante tsena ya o ya kwana le kwana a ko be le moedi itekanyetse ntate Motaung mokgahlelona wa bobedi o bataletse haholo ay obane re ka sheba moedi dikarolong tse fapaneng tsa bophelo moedi ntate Motaung ke mo o ipolelletseng hore nkeke ka feta mona yes moedi ke so o ileng wena wa se eta pelong ya hao wa re ha ba bang ba ntse ba feta empa nna ke batla ho fella mona hey le ha o sena moedi bothata ke hore o qetelletse o etse dintho tse sa tshwanelang ho wena ho tsona amen
ha o sena moedi o qetelletse mamela hantle momamedi ha o sena moedi o qetelletse o hlahetswe ke dintho tse ka be di sa o hlahela ho tjaneng o ne o ena le moedi. Hallelujah. Ntate Motaung re ke kena sebaeng sa ditjhelete a ko be le moedi. Bua ntate, bua Maine, bua a ko be le moedi o felletseng ha o etsa mekitlane a ko be le moedi. Sheba hore na bophelo ba hao na bo jwang se ke wa itshwarisa ntho tse ngata haholo e ba le moedi. Ha o hlokahale hore o di etse le mosena kaofela empa neng o ka prioritize wa re ke qale ka tsena ke ye ho tsana ska di batla kaofela bophata ba rona ke bona ntate Motaung ke ba hore re sheba hore na batho ba banna ba etsa a re tsebe na meedi ya bona na ye ho kae re sheba hore na nyeo phela jwang nyeo palama nyeo dula kae nyeo apara jwang ha re tsebe hore na bo nyeo lekeno la bona na le eme jwang e ba re kena ka re ho dikoloto tse ngata itekanyetse ba le moedi. Ntate Motaung ha o sena moedi mathata ba mangata haholo ke kopa ke re nke leeto o na le mong ha re le nke ntate banna ba dinatla bao ke ba tsebang. Amen. A ke re nke leeto bukeng ya baahlodi. Hallelujah. Nka leeto bukeng ya baahlodi a re ke re teke fela kgaolong ya 13. Momamedi ya ho yona baahlodi chapter 13. Baahlodi chapter 13. Ntate Motaung a ke re qale temaneng ya bobedi. Re nke temana ya bobedi. Ke theoha le yona. Momamedi ha re shebe Baahlodi chapter 13 mona re bua ka Samsone ho tswalwa ha hae. Monna o na le teng Tsorea wa leloko la Dane lebitso la hae e ne ile Manoa. Mosadi wa hae e ne ile Nyopa a sa tswa le bana. Ntate Motaung temana ya bobedi e re bolella hore na ntate Samsone ke mang. Hallelujah. Ai ka re bolella ka popeho ya mmae hore na o ne a le jwang. Mme wa hae Bibele re ne le Nyopa. Ntate wa mme wa hae o na sa fumane bana pepine kwaleile ho yena. Shame. Empa temana ya boraro momamedi ke kopa o mpore latela bane re bua ka moedi. Lengelo ila Jehova la hlaela mosadi eo la re ho yena bona o Nyopa mme ha o tswa le bana empa o tla emara o tswa le moshanyana. Ntate Motaung le hoja popeho ya mmenwa e ne le hore pepi ha e ho yena. Empa Modimo a tlamolla lefito le ne le le teng ho yena. A romela lenyeloi a re e ya mo bolella hore o tlama le ngwana wa moshanyana. Hallelujah. Empa ngwanena wa moshanyana ha se fela o tla ka dipehelo. Ngwanena wa moshanyana ha se fela hona le di-stipulations Moruti Maine o buela Sekgowa hona le dipehelo tseo ke di behang ke mana ke ya bone. Ha re ye tebaneng ya bone momamedi ya ratehang re shebe mme jwale o tle o iponele hle o seke wa nwa veini le ha ile seno se bodila mme o seke wa ja letho le ditshila. Hobane bona o tla emara o tswa le moshanyana. Le hare le ke la mme o la hlooho. Hobane ngwana e tla ba monasari wa Modimo a sa le phupelong ya mmae ke yena ya tla qala ho namolela Israel matsong a ba Philistine. Ntate Motaung pehelo ke tsona tseo. Ore mmae ha tshwanela ho ba veini le yena Samsone ha tshwanela ho nwa veini. Hallelujah, hallelujah. Ke moedi wa Modimo a o sehang. Moedi.
ke moedi ore o ska ba wa ya veini Hey! jwale veini ine etswa ka morara o ska ba wa ya veini Hallelujah. apele hare le ska ba la seba mamela Samsone ye ona ke moedi o ska ba wa yetsa Hey! Date Motaung nako tse ding ha re thoma meedi kapo meedi ha e ba teng e ka ka re ya notlo a ke re ya thusa Moruti Maine tsokwano nako tse ding meedi ha e ba teng e ka ka ha o ba tlue ha o ratue re ke bue le moradi ke bue le mora sometimes that time at the come in that fitlha bosiu hai Ah! unka o ha ba moradi Hallelujah. ya tseba mo thusa Hey! Date Motaung moedi kona wa Samsone le hare a ya tshwanela le tsebego ya hae Hallelujah. ha tshwanela o rana veini Yes! menako ya veini ne ya tswa ka morara Date Motaung a re tswele pele mohlomong kgaolo ya leshome le na le metsomeraro se re teketse re na dipehelo ke difela re se re le chapter 14 Momamedi a ke re jwale chapter 14 pele re tloya ka mabenkeleng. Samsoni a theohela Timna a bona mosadi hara baradi ba ba Philista Timna. a khutla tsebisang tata ile maya re ke bone mosadi Timna hara basadi ba ba Philista Nkeleng yena jwale ebe mosadi wa ka ntata ile mmae ba re ho yena na ha ho mosadi hara baradi ba bana beno le setjhabeng sa iso kaofela na ha ile mo o re o rata ho inkela mosadi hara ba Philista bao ba maqai. Date Motaung moedi hape wa sa ngwana ka o batlang ka e wa tsamang thabeleng Ai wa hlaha moedi. moedi wa Samsone be mo ha sa le yo ka kereke Samsone ha o sana ngwana ya nang le semelo be nepahetseng ha e ka o batla eo na moedi ha o ba teng bona Samsone na o etsa ha o sena moedi o wela bothateng Ha! ke temana ya bohlano Date Motaung ke a tshepa re tlotla ya mabenkeleng temana bohlano ba tsebua mantswe yana E ba le moruti wa. ha o le jwalo Ah! Samsone a theohela Timna a ena le ntata ile mmae ba sa fihla masimong bona Date Motaung chapter 13 e buile ka hore veini ha e hlokahale mme veini ne e tswa ka morara empa temana ena ya bohlano kgaolong ya leshome le na le metso e mene Samsone o ka ga masimo ya merara botman Ai moshima. o batla eng Simong a merara. hobane merara ke yona e etsang veini Ei! tsaka moo ka tshimong E tshwara hona teng mo ntate Maine hanyane fela moruti wa ka hanyane fela ka boikokobetso le wena mo mamedi. Ntate Maine re a re ilo kwala. Date Motaung ha re ya re phethela o kwala Samsone o sa le ka masimong a morara Monazari monna eo itseng pele a ba teng a santsane a lua Ha! monna ye itseng ditho tsa hae santsane di kenekwa modimo a ntsha pehelo a re mmaya ska banwa veini A mo famiedi. a mo famedi Ai! ba Samsone ke Samsone o na le ngwana eo batswadi ba hae ba mo file mmedi Hallelujah. empa ngwana eno a ke ngwana Date Motaung ha batle ho utlwa batswadi ha ba bua le yena Hallelujah. batswadi ba mo boleletse ba re ngwana ka nthwena ya hore o nno fihle hae bosiu ha re rate Yes! ngwana ka mamela hantle ha re hane o motle o na le fikara mamela o elellwe ore molona o ntso o besa o tla orwa shebeshele lena leo ntseng o iphehlela lona o tla tshwanela o le habo o letsatsi le leng Ai! Yo! nka hore ha rate ho na le ntate yo mmesa le ya mo bolella re a kobe le moedi Hey wena, hey! a kobe le moedi modimo a kobe le moedi Pedi! ntatena ha batle ho utlwa o nahana ya bohlale teng E ba le moedi monna moholo o bas e ba le moedi mshana. Ai! go bone koloi ya hao e sebile fela ditaere a kobe le moedi Ai!
ke ne mo khikha o theosa o nyolosa e ba le moedi Hey bo. ho na le mme a sena moedi ke ne ntate a bua monna wa modimo dikgapha sebile di tshile ntate Motaung ke holla ke ne ngare a kobele moedi Ba le moedi o metswalle mengata o di chomi di ngata o ntho di ngata ha o kene stockfeleng sena o tswile ho sena o nkile tšhelete ya bana o kene stockfeleng sena o entse ebile o pelo e telele mosadi ya ka a kobe le moedi le ho bua a kothole e ba le moedi e ba le moedi ba ha o sena moedi Ai! o qetelletse o etse ka hara tlhokotsi Hallelujah. Ntate Motaung ha re bui fela o seng hona a ke tsebe ke mang lenaneo lena nna le ya mphephetsa hore e ba le moedi e ba le moedi ho ba le moedi ntate Motaung ho bolela hore o dula ka mo tshwanetseng o dule ka teng mme o etsa tsohle o le ka mo tshwanetseng o dule ka mo Ai. mme o a tseba hore o tsebe o tshela moedi kapo o ye ka kgale ho moedi o tshwanetse ho ena le ditumellano ntate Motaung ke ke wa tloha Afrika Borwa e re ke bue ka Lesotho o ya ka Lesotho e le hore ha ona tokomane e tshwanetseng ya o nehang tokelo ya hore o tshele moedi a go be le moedi ntate Motaung a ke re kgutlela Samson ke shebile nako mo eleng hona teng E shape o ikwale o ka ra masimo a merara ya re le ka ra masimo a merara ha hlata wana ya hle re tawana hlaha Samson a tshwara e tabolela bibele re ya moya wa Jehova wa motlhela ka matla Hallelujah. ke kopa ke re shebele ntshweno re a harola tau Hallelujah. ntate Motaung ha ile hantle e harolang ke tau Empa Samson a harola empa Samson a harola tau modimo a transfera matla le nka hara tau a nea Samson a tseba o sebetsa hodima tau Ai! nakwane le kene ke tla tseba fela ke eme hona moo ntate Motaung ya re ha qeta o e bolaya a tsamaya le basadi ba hae ke mana ya borobedi ka mora ditsunyana haya molata a kgelohela tsela ho ya bona sesifi sa tau ka masimong ha ko Samson nna ya la tsatsi Batha masimong hape o matha masimong hape Evan Samson o matha masimong ha ka hore yena ha ne veile o matha masimong yena ha ka hore yena ha ne jwala ho ha Samson so ka masimong unzo mo tsamane bona fela wena ha o tsibi tsona masimong Hey! ntate Motaung haya Samson a ba qetelletse tatile le ngabile a tsumane e mong mmamedi ke shebile nako mo ileng hona teng re tshwanetse re qete lenaneo la Makgulong nako e se re tshwere ntate Motaung ntate ka lebitso la Morena Jesu re thuso re be le moedi ntate re ba le moedi re shebile dillo tsa Jeremia kgaolo ke ya boraro temana ke 40 Oh yes. re batlisise metsamao ya rona re nahane ntate re thuse gore re be le dipehelo ka lebitso la Morena Jesu re a lebohantadi amen Ha re lebo ntate Moruti o no hlaile o hlakile ka tsela e mmakatsang re a leboa hlengwaneso ha o lokise phapisi ya o ya kgaso ka bokgabane bo bokana ke o tabahe mo mamedi motle o tla mmona ntate Moruti Maine bona re tshwere le nnano mo mamedi a kobe le moedi ela ausie e ba le motloela o kena mona o tswa o tla ba o kene mo ho leng wrong o tla bina pina ya Zara o re bengi wrong o tla ibina o tla re bengi wrong ke a o jwetsa tloela e ba le moedi motho ya sena moedi o ba mathateng ka dinako tsohle o bana hana moedi a kobe le moedi ntate we hey oh man hey o tla phoqala ngwana mme ha o no o tseba taba tsao ko o jwetsa ntho e kgolo o tla phoqala ha o no o kgolwa ka tsatsi leo gobaneng ha o na moedi bo mamedi sala hantle